Amen. Imana yarakubwiye ko izogukorera mu buzima bwawe muri iki kintu. Imana yavuze ko izogukoresha mu buryo budasanzwe, ukabona uri kurakura, ukabona iminsi iriko irarengana. Imana yarakubwiye ko izokugirira iki n'iki. Imana yakubwiye ko izoguha iki n'iki n'iki. Ico ari cyo cose Imana yakubwiye, reka ndakubwire, iyo Imana ivuze, iba ishaka yuko ico yavuze arico cubaka ubuzima bwacu. Ndakwifurije ngo wubakire ubuzima bwawe ku co Imana yavuze, kuko uyu mugore Sara yaraje arabwira umugabo ati: "Imana yaratwemerera, ariko vyatevye, kabaye, raba imyaka yanje iraheze, reka ndaguhe incoreke." Amuha incoreke yiwe. Aburahamu avyarana n'uyu mugore. Uyu mugore arasama inda, uyu mugore aravyara n'umwana. Ariko ako kanya Sara buno nyene, naho umwana yabonetse, Sara yumva adahagijwe n'uyo mwana, ariko yumva ishari riramwishe. Ndagomba kubwira ikintu kimwe: iyo Imana iduhaye amasezerano y'ingene izotugirira neza, ingene izogukiza, ingene izokubohora, ni gute iyo imyaka iriko irarengana, ni gute iyo imyaka iriko irarengana, iminsi ikarengana, ariko Imana ikaba itarahesitora urugo rwawe, ariko Imana ikaba itarahesitora relations zawe, Imana ikaba itaragusubiza itongo bakwivye, Imana ikaba itaragusubiza amafaranga bagutwaye, Imana ikaba itarugurura umuryango ngo bakurihe amafaranga baguheraniye muri leta, ariko Imana ikaba yaraguhaye ijambo ngo nzobigukorera, bigenda gute iyo uburemere bwo kurindira buvanze n'igihe carenganye? Bigenda gute mu buzima bwawe? Haleluya, amen. Reka ndakubwire, muntu w'Imana, mbwire mu muco, tugomba kurindira. Haleluya. Reka ndababwire, abantu b'Imana, iyo Imana itubwiye ngo tugomba kurindira, canke iyo Imana itubwiye ngo izokora ibintu, reka ndababwire, ijambo ryose Imana itanze, iritanga kugira ngo rikuzigame. Yesu ashimwe cane. Ijambo ryose Imana itanze, iritanga kugira ngo riguhe kurengana ubugaragwa. Yesu ashimwe cane. Ijambo ryose Imana itanze ni kugira ngo uryambare, uryifuke, uryizirikireko, urigumbire, kugira ngo rigushoboze kurengana ibihe byo gushuha, ibihe by'umuriro, ibihe byo gutwarwa n'amazi. Icyo Imana yavuze nico kizokuzigama. Haleluya, amen. Yesu ashimwe cyane. Hagarika, ndakubwira munsi muri kino gitondo, hagarika inzira zawe. Yesu ashimwe cyane. Hagarika méthodes zawe. Bwana asifiwe sana. Imana yavuze ngo nizobikora, ariko si wowe uzobikora. Imana yaraguhaye gukunda izo ndoto, Imana yaraguhaye kwasipiha kuri ivyo bintu, Imana yaraguhaye kwifuza kuzobibona. Ndashaka kubibona, ndashaka kubishikamwo, kuko Imana yarabinkundishije. C'est lui qui produit le vouloir et le faire. Niyishiramo ubushake kandi niyi nabikora. Yesu ashimwe cyane. Ariko kandi ico yakoze, yampaye kubikunda, ariko niyo izobikora. Haleluya. Nakomeje.